Estoy conectando. Buenos días, les damos la bienvenida a los chicos de 10º, a los chicos de 12º que están por aquí, a los chicos de 11º que ya van a venir, a las mamás que nos acompañan, a los papás que están en casa. Hoy vamos a tener el gusto de explicarles, contarles un poquito acerca de la carrera de Bachillerato en Ciencias y Letras con orientación en diseño gráfico. Entonces, estamos muy contentos de que estén aquí. Esperemos que se conecten pues la mayoría de papás en forma virtual, porque estamos en esta situación de repunte de casos, entonces entendemos la situación, ¿verdad?, de las ausencias. Entonces, le voy a dar la palabra a Margie para que nos empiece a introducir un poquito en el tema. A nombre de la Dirección General, de la Coordinación y del Departamento de Diseño Gráfico, les damos la más cordial bienvenida. Vamos a empezar contando un poquito lo que es realmente el bachillerato, para entrar ya de lleno a lo que es diseño gráfico y emocionarles un poquito. Para nosotros es muy emocionante, pero sumamente emocionante contarles que este año se gradúa la 8ª promoción de bachilleratos en Ciencias y Letras con orientación en diseño gráfico. Entonces, y también contarles que tenemos aquí a una representante de la primera promoción de bachillerato en Ciencias y Letras con orientación en diseño gráfico para que puedan ustedes darse una idea de lo que esto es. Entonces, el bachillerato en Ciencias y Letras con diseño gráfico realmente es un bachillerato con un agregado, con un plus. Quiere decir que los chicos del Colegio Inglés Americano tienen la opción de graduarse de bachillerato en diseño gráfico, de bachillerato en ciencias y letras, con un bachillerato completísimo y luego el agregado de diseño gráfico. Eso es lo que lo hace tan interesante y tan importante. Entonces, el bachiller IES, ¿qué es el bachiller IES? El bachiller IES es un ciudadano que se debe caracterizar por ser autónomo, por ser intelectual, porque sepa reflexionar, porque sepa analizar, porque sepa hacia dónde va y que haya estudiado todas sus opciones para poder llegar a lo que quiere ser en la vida. Es una persona íntegra que sabe realmente medir todas sus opciones para elegir lo mejor que deba elegir. Debe ser una persona competente, debe poder trabajar en equipo, debe poder tener empatía con los demás. Entonces, no es simplemente una persona, es una persona muy especial que tiene todas estas características. Y hablando de las características, entonces el bachiller debe aprender a hacer, debe aprender a conocer y a pensar, debe aprender también a hacer, debe aprender a convivir y compartir con los demás y aprender a emprender. Todo esto se requiere para un bachiller, son las características del bachiller. Aquí vemos nosotros a Mariana y a Emily en su exposición de collage digital. ¿Podemos seguir? Entonces, ¿por qué estudiar diseño gráfico? Ante las nuevas realidades de la vida, más siempre es mejor. Y la carrera de diseño gráfico a nosotros nos da un agregado que nos sirve para cualquier otra carrera. Si nosotros queremos seguir una carrera en diseño, es perfecto diseño gráfico. Si queremos seguir una carrera en marketing, es perfecto diseño gráfico. Si queremos seguir una ingeniería, es perfecto diseño gráfico. ¿Por qué? Porque nos da este agregado en el área de diseño que tiene muchos componentes que ya sus maestras les van a platicar
sobre las asignaturas que lleva diseño gráfico y por qué nos sirve para cualquier otra carrera en la universidad. Entonces, nosotros en el colegio siempre hemos creído en el triángulo de la vida y este es el triángulo para lograr ser felices. Entonces, jóvenes, primero el desarrollo del conocimiento, luego el desarrollo del pensamiento y el desarrollo de los valores y virtudes. Estos tres ejes, 33% de cada uno, nos lleva a completar lo que es la vida humana y al final a ser feliz. Entonces lo entendemos como el triángulo de la educación. Viéndolo de otra manera, lo podemos ver que el triángulo también se divide en estudiante, padres y docentes para lograr el cometido, que es su educación. Entonces, la carrera de diseño gráfico lo que hace es que desarrolla ese potencial creativo que tal vez nunca sabíamos que lo teníamos, o tal vez sabíamos que lo teníamos, pero no lo habíamos desarrollado. Entonces, esto nos da la oportunidad de desarrollarlo. Y el diseño gráfico nos puede llevar a muchas diferentes carreras, ¿verdad? Los chicos que ya se graduaron de diseño, hoy vamos a escuchar a dos de ellos, y los chicos que van en camino, también tenemos la oportunidad de escucharlos hoy para ver qué piensan ellos de la carrera de diseño gráfico. Entonces, entre los objetivos tenemos estos: preparar a los jóvenes en el campo de la comunicación visual, creando un sentido ético y creativo, pero además estético. Es decir, que todo entra por la vista. Entonces nosotros lo que hacemos es volverlos, sacar esa creación que ustedes tienen y desarrollárselas para que ustedes se vuelvan, puedan comunicar lo que ustedes quieran comunicar a través de un diseño. Luego, vincular la educación con el sistema productivo. ¿Por qué? Porque el mercado laboral requiere de los principios que en el colegio les damos a ustedes, los principios personales, son importantes para el sector laboral también. Aquí algunas fotografías del trabajo que se realiza. Entonces, el perfil de ingreso de un estudiante para diseño gráfico es la aprobación de la prueba vocacional, que es el área espacial, el dominio de las habilidades lingüísticas del idioma inglés, por supuesto, ser propositivo, dinámico, creativo y con iniciativa, además ser responsable y respetuoso, autodeterminado, con capacidad de establecer buenas relaciones interpersonales y con buenos modales y principios. Ese es el perfil de ingreso a la carrera. Luego el perfil de egreso. Entonces, ¿qué esperamos del joven que se está graduando de bachiller en Ciencias y Letras con orientación en diseño gráfico? Esperamos entonces que sea totalmente bilingüe, que adquiera las competencias de liderazgo, de emprendimiento, de trabajo en equipo, de resolución de problemas y de desarrollo de su creatividad. En el campo de la especialidad ya del diseño, ser capaces de diseñar proyectos y material visual que transmita los mensajes que quiera dar y que estos a la vez sean éticos al reflejar sus conocimientos específicos en el diseño. Está además capacitado para diseñar páginas web, ser asistente de diagramación de textos, ilustrador, diseñador, pero eso ya se los van a contar más adelante. El pensum. ¿Cuál es la diferencia entre el pensum del bachillerato en Ciencias y Letras y el bachillerato en Ciencias y Letras con orientación en diseño gráfico? Entonces, nosotros podemos ver aquí las áreas humanísticas, son las mismas: lengua y literatura, ciencias sociales, filosofía, elaboración y gestión de proyectos, educación física, la tecnología, la matemática, la física, comunicación y lenguaje, inglés técnico. Hasta ahí el bachillerato en Ciencias y Letras y el bachillerato en diseño gráfico. Y luego el agregado. ¿Cuál es el agregado en diseño gráfico? Tenemos psicología industrial,
Historia del Arte 1, Fundamentos del Diseño, Cromatología del Color y Diseño Gráfico Computarizado. Si nos vamos a 12avo, quinto bachillerato, podrán ver que las clases de arriba son las mismas. Tenemos lengua y literatura, ciencias sociales, seminario, tecnología, matemática, biología, química, TOEFL, English Language Arts. Y a partir del número 10 vienen las clases de diseño. Tenemos Historia del Arte 2, Diseño y Expresión Gráfica, Expresión Artística, Diseño Gráfico Computarizado, y tenemos 200 horas de práctica supervisada, que lamentablemente estos 2 años no lo hemos podido hacer por tema de pandemia y hemos hecho un proyecto muy completo en vez de las prácticas. Entonces, si volvemos a una nueva normalidad, Dios nos lo permita, volvemos a las prácticas que son 200 horas, que son 5 semanas de práctica. Entonces, explota tu talento y atrévete a descubrir tu lado más creativo. ¿Más fotografías de los chicos que se graduaron el año pasado? Muy bien, y entonces le paso el micrófono a Miss Gaby. Muchas gracias por su atención. Bueno, buenos días, yo soy Miss Gaby y yo soy la maestra de diseño computarizado y soy diseñadora gráfica. Entonces yo les voy a contar, ya Miss Margie les contó qué es el bachillerato en diseño, pero qué es el diseño gráfico. Yo les voy a contar un poquito para que ustedes tengan una idea más amplia de lo que podrían hacer si se gradúan de este bachillerato. Entonces, ¿qué es el diseño? El diseño gráfico tiene como finalidad comunicar de manera visual, como lo dice, ¿verdad? Diseño gráfico. Entonces, nosotros tenemos una idea y la queremos comunicar, pero tal vez no la vamos a comunicar con palabras, sino con una imagen, ¿sí? Ustedes saben que una imagen habla más que 1000 palabras, ¿verdad? Y dentro del diseño gráfico, nosotros lo vemos como una forma de solucionar problemas de comunicación. A veces no sabemos cómo decir las cosas y, como les digo, con una imagen podemos comunicar ese mensaje, ¿sí? Podemos ser hasta más directos, ¿sí? Entonces yo les puse algunos ejemplos de lo que se hace dentro del diseño gráfico y este es un anuncio y me gustaría que alguien me dijera de qué cree que es el anuncio. De lentes o de una óptica. ¿Por qué? Estamos viendo un cuadro que no sé si lo conocen, pero es Van Gogh, y él tenía un estilo que era como muy libre, ¿verdad? Unas pinceladas súper rápidas, nada definido, y cuando lo vemos dentro de los lentes, está súper definido. ¿Cuál es la idea? La idea es que con las gafas vamos a ver todo mucho más claro, ¿sí? No necesitaron ni siquiera escribirlo para que podamos entender qué es lo que nos están tratando de decir. ¿Qué creen que significa este anuncio? Wi-Fi. Entonces, si es un anuncio de McDonald's, ¿qué significa? Que hay Wi-Fi en McDonald's, ¿verdad? Tampoco necesitan decirlo y lo hacen justamente con los elementos de la marca, ¿sí? Que son las papitas fritas. Entonces, ya sabemos qué es el diseño, ya sabemos que es una forma de comunicarse y que es una solución para los problemas que se nos pueden presentar. Entonces, ¿cuáles son las áreas dentro del diseño gráfico? Hay muchísimas y yo les voy a presentar tal vez solo como las más importantes. La primera es el diseño editorial y básicamente lo que se hace dentro del diseño editorial es diseñar elementos con muchos textos, ¿sí? Por ejemplo, revistas, periódicos, folletos, libros, ¿verdad? ¿Podemos bajar un poquito? Yo les puse algunos ejemplos. Entonces, por ejemplo, ahí vemos un artículo de revista, que no necesariamente es el artículo que vamos a ver en cualquier revista, sino es algo un poco más interesante, ¿verdad? Un periódico y un libro. Al final de cuentas, no es solo colocar el texto en un bloque y ya estuvo, ¿sí? O en una hoja de Word. Tiene una ciencia detrás, cuántas columnas, en qué tamaño la letra, en qué color, en qué papel, ¿verdad? Hay muchas cosas que considerar para que a alguien le interese leer este tipo de elementos. Luego viene el diseño publicitario, que es el que normalmente nosotros conocemos como diseño gráfico. Y
pues es básicamente una herramienta del marketing y la publicidad y tiene como finalidad convencer a una persona a realizar una acción, ya sea comprar un producto, probar un producto, ir a algún lugar, ¿verdad? Entonces, algunos de los ejemplos son, por ejemplo, este anuncio de Lego me encanta porque Lego es una marca que desarrolla la creatividad de los niños, ¿sí? Con 3 bloquecitos que cualquiera diría es algo sin forma, podemos imaginarnos a un dinosaurio. Otro anuncio de McDonald's, solo para que sepan, McDonald's es una marca que maneja el diseño gráfico increíble y la publicidad, entonces por eso lo pongo tanto. Y este anuncio, esta es una valla publicitaria, y si ustedes se dan cuenta en la parte de arriba, tiene como una barra con una M al final, y conforme va pasando el sol encima de la barra, se va marcando en los diferentes horarios del día. Esta es una valla que está promocionando los desayunos de McDonald's. Entonces, cuando la M ya está fuera del último plato, digamos, de la última comida, es porque ya se terminó el horario de desayunos. Y por último, tenemos otra marca que es genial, que es Nike, que es una marca que se le llama inspiracional. Entonces, lo que busca una marca como Nike es inspirar a que la gente haga cosas geniales, ¿sí? Que se supere, que hagan cosas que uno no considera posibles que se hagan, ¿verdad? Luego tenemos el diseño de empaques, que básicamente es diseñar desde cero el empaque de los productos o los envases. Esta es otra área que también es súper interesante. Muchas veces, yo no sé si les ha pasado, pero a mí me pasa que yo compro cosas porque el empaque es bonito. Y tal vez eso está más caro, pero me encanta porque no sé si el café es bueno, pero el empaque está divino, entonces a mí me gusta y yo lo compro, ¿verdad? Mucho de skincare, de cuidado personal y todo esto, de perfumes. Y una gran parte de los empaques, pues obviamente va a ser comida. Como les digo, el empaque vende muchísimo. Tal vez el producto ni siquiera es bueno, pero si lo presentamos de una forma interesante, se va a vender. Luego tenemos el branding, que proviene de la palabra brand, que es marca, y es básicamente diseño de marca. Desde ahí es donde entran los logotipos, las líneas gráficas, la papelería, ¿sí? Todo lo que forma parte de una marca. Entonces se hacen tarjetas de presentación y todo esto tiene que llevar una misma línea, los mismos colores, el mismo tipo de letra, los mismos elementos visuales. Sí, ahí entran, como les digo, los logotipos, que es una ciencia aparte. Diseñar logotipos es como de lo que uno dice, hay un diseñador solo hace logos, pero atrás del logo viene mucho más trabajo, ¿verdad? También incluyen uniformes, por ejemplo, los uniformes que ustedes tienen puestos vienen dentro de la marca del inglés americano, ¿verdad? Luego tenemos el diseño web, que es de los diseños más modernos, digámoslo así, que obviamente o sea, contiene desde el diseño de las páginas web, aplicaciones, todo lo que tenga que ver con la parte de internet. Y también tiene una ciencia aparte porque uno tiene que saber cómo dirigir a la persona que está viendo la página o la aplicación a seguir un orden específico, ¿sí? Saber en dónde comienza la vista, en dónde termina la vista, cuáles son los colores que más convienen, etcétera. Hay algunos ejemplos de páginas web. Luego tenemos el diseño multimedia. Multimedia se refiere a la combinación de varios medios, ¿sí? Por ejemplo, imagen con video, papel con imagen, papel con video, o sea, se pueden hacer muchísimas cosas combinando los diferentes medios. Yo les puse algunos videos, pero pues, no sé si van a cargar porque son un poco pesados. ¿Proba el primero? Copiar la dirección y pegarla en una ventana, ¿no? Entonces, en este video, dale play porque solo es un pedacito, no quiero que lo veamos completo. Sí, tiene audio.
En este video, pero la idea es música, texto, son 4 medios diferentes. Están caminando sobre el diseño. De esta forma podemos muchísimos. Ahí está. Ok, luego está el diseño de tipografía. Tipografía es lo que conocemos comúnmente como tipos de letra, y sí, hay una rama que se dedica específicamente a diseñar tipos de letras. Hay marcas que pagan para que les diseñen el tipo de letra completo para que solo ellos la puedan utilizar. Se pueden utilizar las tipografías para diseñar pósters que impacten, ¿verdad? Se pueden combinar con imágenes. Y como les digo, pues también los tipos de letras se diseñan y tienen un proceso específico, ¿verdad? Y por último, les quiero contar sobre otras disciplinas del diseño que no necesariamente son exclusivas del diseño gráfico, pero son herramientas que le funcionan a un diseñador gráfico para poder diseñar. La primera es la fotografía. Y existe fotografía editorial, fotografía de modelo, fotografía de deporte, fotografía de comida. Y esta es una de las ramas que tal vez más se utiliza dentro del diseño gráfico, ¿verdad? Y luego tenemos la ilustración, ¿sí? Que también son imágenes, pero son imágenes que vamos a hacer nosotros, con dibujo digital, con acuarela, con lápiz. Y esto también va a ser, estos también van a ser elementos que van a ser básicos para un diseñador gráfico. Y se pueden combinar con fotografía también. Entonces, esas serían como estas dos ramas extras del diseño, pero existen muchísimas más que se pueden combinar con el diseño gráfico también. Muchas gracias. Bueno, entonces vamos a darle la palabra a los chicos de 11º. Yo lamento al inicio no me presenté, mi nombre es Regina Ordóñez. Yo les doy a los chicos de 11º diseño 3 clases. Les doy fundamentos del diseño, cromatología e historia del arte 1. Y en 12º grado doy diseño de expresión gráfica e historia del arte. Entonces, antes de que los chicos de 11º intervengan, quiero completar un poco lo que decía Gaby, porque cuando nosotros vemos todas estas cosas que Gaby nos presenta en cuanto a la incidencia que tiene el diseño gráfico en muchos campos, debemos agregar a esto que la preparación que los chicos reciben en el colegio les ayuda además si van a seguir en la universidad cualquier tipo de diseño industrial, diseño de interiores, diseño gráfico, arquitectura, porque tienen una buena base de todos los conceptos que se trabajan en estas clases. Y el resultado de lo que vimos aquí tiene una base teórica, que es la preparación que estos chicos reciben en estos 2 años. A veces pensamos que no vamos a poder, que es muy difícil, que el tiempo es más largo, pero tratamos nosotros de organizar los contenidos, de organizar el tiempo, y realmente considero y esperaría que la experiencia que han vivido los chicos que han seguido esta carrera ha sido buena, y nos hemos enterado que los chicos que van a estas carreras que yo mencioné en la universidad, pues han tenido una buena base y les ha servido mucho lo que han trabajado en el colegio, ¿verdad? Entonces, le damos la palabra a la invitada.
Démosle la palabra a la invitada y luego vamos con los chicos de onceavo. Ella se va a presentar. ¿Dónde me paro? Aquí. Bueno, hola, buenos días. Qué extraño estar aquí y no estar ahí sentado donde están ustedes. Pues yo soy Estela Licona o Susana Licona, ¿verdad? Yo me gradué como la primera promoción de diseño gráfico del colegio en el 2015 y pues estudié en la universidad diseño de ambientes, que no lo mencionaron, pero pues también puede extenderse con el diseño gráfico. Pues no sé, me gustaría un poquito aquí, levanten la mano si alguien sabe quién es diseño de interiores o diseño de ambientes o tiene alguna noción de qué es. Nadie. A ver. Sí, exacto, es básicamente diseñar espacios funcionales y agradables para el ser humano. Entonces, ¿cómo me ayudó a mí haber estudiado diseño gráfico? Me ayudó muchísimo, ¿verdad? Con el tema del color, con la habilidad espacial que se tiene que tener en la carrera también. Y pues actualmente mi trabajo es hacer Airbnbs. Entonces, la verdad es que me ayudó muchísimo, ¿verdad? O sea, el haber estudiado diseño gráfico, no sé qué otra cosa hubiera estudiado si no era eso. Y pues irónicamente me metí al bachillerato porque llegué a cuarto y dije, aquí no hay arte. Entonces, a mí me va a dar algo si no tengo una clase así. Y paré en diseño gráfico y la verdad es que no me arrepiento. O sea, es una carrera muy bonita, como les explicó Gaby, ¿verdad? O Miss Margie y demás. Se puede extender a muchísimas carreras más, dependiendo qué es lo que ustedes quieran, pues, estudiar, ¿verdad? Entonces, realmente vale la pena, ¿verdad? Vale la pena dar esa extra en las clases, en historia del arte, en aprender un poquito más. Y sobre todo, creo que los ayuda muchísimo a confiar en uno mismo, ¿verdad? O sea, al final, ser creativos no solo se trata de poner colores bonitos, sino de ver un poquito como más allá de lo normal y no tener miedo a explorar un poco más, ¿verdad? De proponer, de empezar, de crear. Eso es algo muy bonito de la carrera y pues la verdad es que también mis maestros y catedráticos de la universidad me ayudaron muchísimo a poder expandir esa, como, ¿qué les puedo decir? Como esa área, ¿verdad? No sé si alguien tiene alguna duda sobre la carrera o algo por el estilo. La verdad es que qué tímidos son. O sea, yo no muerdo. Pero bueno, la cosa es que sí se los recomiendo y pues, ¿verdad? O sea, realmente creo que sí van a tener buenos profesores y el pensum se ve también muy bonito. Ha cambiado en algunas cosas, pero creo que cambió para bien, ¿verdad? Entonces, yo sí los invito a estudiar diseño gráfico. Gracias. Gracias, Estela. Entonces, chicos de onceavo, por favor, pasemos al frente. Y vamos a ir tomando la palabra. Los chicos de onceavo nos van a contar cómo ha sido su experiencia en estos meses que llevamos con ellos, ¿verdad? Pues llevamos 6 meses trabajando en onceavo grado. Y mientras ellos van a ir contando un poquito su experiencia, vamos a ir viendo algunos trabajos. Ellos no van a hablar en relación a lo que va apareciendo porque los trabajos no están en un orden específico conforme ellos van a ir contándoles sus experiencias, pero ustedes van a ir viendo alguna muestra de lo que se ha hecho tanto en onceavo como en doceavo en las 5 clases. En historia del arte, las 2 historias del arte, diseño computarizado, cromatología, fundamentos del diseño y diseño gráfica. Empezamos con... Bueno, muy buenos días a todos. Mi nombre es Oscar David Hernández Acosta y como Miss Regina dijo, ahorita estoy en onceavo grado. Personalmente, en lo largo de la carrera de diseño gráfico que he logrado experimentar este año, fue un momento increíble. Todo, desde los maestros hasta los contenidos, todo se sintió muy bonito. Es una carrera realmente que todos pueden llegar a disfrutar. Es irónico porque cuando ya nos dijeron como tienen que elegir diseño, ciencias y letras, pues yo elegí diseño porque consideré que tenía que ver con mi carrera, pero nada más.
Entonces, al entrar a diseño gráfico, si ustedes me preguntaban antes si me gustaba dibujar, probablemente les hubiera dicho que no. Pero hace poco el director nos preguntó una vez, ¿les gusta dibujar? Y levanté la mano y le dije que sí. Entonces considero que diseño gráfico sí me ayudó a poder cambiar mi perspectiva acerca del arte. Y hablando de eso, de dibujo y todo eso, me gustaría hablarles un poco de la carrera, de la clase, perdón, que es de Fundamentos del Diseño, que en Fundamentos es una clase más metódica. El propósito de la clase o la finalidad es poder aprender a cómo explotar nuestras características imaginativas o expresivas de una manera artística por medio de como conceptos o herramientas que son proveídos por los maestros hacia nosotros. Como dije, es una clase un poco más metódica, lleva un poco más de tiempo, pero considerando que los maestros son muy buenos y que la enseñanza es muy buena, uno probablemente no se va a perder en la clase porque la MIS siempre está ahí para explicarte todo, siempre está dispuesta a ayudarte y como todo es tan como fácil de entender debido a que las maestras son muy buenas, uno se acostumbra fácilmente, se acostumbra rápido y se da cuenta que el resultado final puede ser mucho mejor de lo esperado. Con mi familia hacíamos una broma que antes de diseño gráfico solo podía dibujar personas de palitos y hoy en día pues ya sé cómo pintar o dibujar cosas ya de una forma más metódica. Entonces considero que diseño gráfico sí es una carrera que te puede ayudar a hacer muchas cosas más, te puede funcionar en muchas áreas y uno pensaría, pues yo voy a ser doctor, que tiene que ver el diseño gráfico, ¿verdad? Pero como Miss Margie y Miss Regina decían, es un plus al bachillerato y qué es mejor que saber más, ¿verdad? Entonces, muchas gracias. Em, bueno, yo me voy a presentar. Mi nombre es Juan Ignacio Curán, ya ahorita estoy en 11º grado de diseño gráfico, ¿verdad? Y yo les vengo a platicar, pues, continuando también un poco con lo de fundamentos del diseño. Creo que es una clase, como el nombre lo dice, pues es fundamental, ¿verdad? Porque muchas veces, pues, nosotros dibujamos y, bueno, tal vez lo que nos salga, tal vez hacemos líneas o explicamos simplemente una regla, ¿verdad? Pero vamos a empezar a ver más como que los instrumentos y los conceptos para aplicar y llevar a cabo un trabajo que tal vez cuando uno lo mira va a decir, bueno, tal vez tiene técnicas sencillas, ¿verdad? Pero hay un proceso atrás que la mera verdad sí lleva bastante tiempo para llevar un trabajo de arte, pues hacer, sí, hasta presentado en un museo, en cualquier parte, ¿verdad? Mi opinión personal de diseño gráfico creo que es una carrera que al principio tal vez, en un principio les voy a ser sinceros, yo dije, bueno, ¿por qué escogí diseño? Ahora sí digo, no me gusta el arte. Pero al pasar, como que empecé a intentar y empecé como que a esforzarme más en el arte y verle como que la belleza del arte y a profundizar en ello y pude ver que pues tengo esa habilidad, ¿verdad? Tengo esa habilidad y la puedo avanzar mucho más de lo que ya estoy, ¿verdad? La mera verdad, yo el diseño lo escogí porque lo vi como una técnica extra, ¿verdad? Que no sé cuándo la voy a utilizar en mi vida, pero la voy a utilizar en algún momento, ¿verdad? Puede ser que no vaya a seguir ninguna carrera, pero en algún momento quiera diseñar un logo para mi empresa o quiera literal diseñar o tener una plática con una persona, en algún momento de mi vida la voy a utilizar. Y siempre es bueno pues tener habilidades extras, ¿verdad? Porque uno nunca sabe cuándo las va a utilizar. Creo que deberían escoger diseño, no lo vayan a ver como, bueno, si se mete poca gente no voy a estar con mis amigos, sino que lo vayan a ver como un objetivo personal, cómo les vaya a ver ustedes en un futuro, ¿verdad? Y cómo les puede servir en su vida cotidiana. Gracias. Buenos días, mi nombre es Milton Aarón Seymour Morales Cáceres y en los primeros meses de diseño gráfico sí me estuve fijando que para poder tener el tema bien recalcado del arte es que es un proceso algo largo, siendo sinceros, porque toma de ciertas técnicas y también algo de espera para que los colores también se combinen dependiendo si es pintura o crayones. Entonces, en ese tipo de casos, en esta dedicación y organización del tiempo para poder lograr un mayor equilibrio. Y eso también ayuda porque para uno al principio es difícil, empezando radicalmente este año que solo tuvimos una semana en línea y completamente después venir acá. Fue algo cansado después de estar 2 años en pura casa, pero también ayuda el poder distraerse con estos trabajos que al principio se miran como aburridos, pero también dejan a uno expresar esas ideas que de otra forma no se pueden decir. Acerca de eso, uno de los temas que miramos en diseño gráfico es la historia del arte. Como sabrán, el ser humano siempre ha tenido la tendencia a poder dibujar en las paredes desde tiempos ancestrales. Y lo que buscamos con esto es poder recopilar y acercarnos más y saber la razón y cómo las personas llegaron de una cosa a otra. Y eso sería todo. Gracias.
Buenos días, mi nombre es Crista Pérez, estoy en 11º grado y estoy cursando la carrera de diseño gráfico. Yo les quiero contar un poco de mi experiencia. Primeramente, yo me metí a diseño gráfico porque desde pequeña me encanta dibujar, me encanta el arte. Siempre que miraba una hoja o un lápiz, lo agarraba y me ponía a pintar, ¿verdad? Y la verdad, cuando vimos la presentación, me encantó, ¿verdad? Porque me encanta, ¿verdad? Aparte de que tiene que ver con mi carrera, que quiero seguir, ¿verdad? Que es arquitectura, que puedo decir que he visto videos o introducciones de la carrera, ¿verdad? Que ya el otro año es mi último año en el colegio. Y la verdad lo que hemos visto en diseño gráfico tiene bastante que ver con arquitectura y eso es algo que me ha gustado bastante. En cuanto a la organización de las clases, tal vez puedan decir de que hay muchas más clases que en ciencias y letras, pero si se organizan bien, todo es cuestión de organización, la verdad, que si trabajan en clase no se van a atrasar. A la verdad, personalmente, yo trabajo en clase las tareas y no me atraso, ¿verdad? Con los trabajos. En diseño gráfico recibimos una clase llamada cromatología, que se basa en el conocimiento de la teoría del color y el significado del color para poder seleccionarlos para trabajos o para proyectos, ¿verdad? Gracias. Buenos días, mi nombre es Ana Lucía Santos Leiva y soy alumna de 11º grado y yo les vengo a contar un poquito sobre por qué tomé la decisión de seguir diseño gráfico y les quiero contar que desde muy pequeña a mí siempre me ha llamado la atención el mundo artístico, el mundo del arte y yo siempre hacía dibujos y los pintaba. Con el tiempo esto fue creciendo en mí y cuando llegué a 6º grado, yo recuerdo que tomé la decisión de que yo ya quería seguir diseño gráfico. A mí siempre me ha gustado también relacionarme con el mundo del arte, la creatividad, y siento que es una manera muy buena de expresar lo que uno siente pues a través de tus manos y también lo que es el diseño computarizado. Les cuento también un poquito de cromatología que trata sobre las gamas de colores, las mezclas y esto no solo se puede reflejar en la pintura, sino también en base de trabajos con crayones pastel pastel seco, y también con los crayones. Yo traje mi trabajo. Este fue el primero que traje. El primero que trabajamos a los inicios de la carrera. Y esto es básicamente el círculo cromático. Pero lo bonito de esto es que Miss Regina nos reta a que no sea solo un círculo, sino que sea algo más creativo que uno lo pueda aplicar. Y yo utilicé una hoja orgánica y de esa manera pues yo hice mi círculo cromático. Y ahora les traigo un trabajo, que este es un bodegón. Gracias. Este lo acabamos de hacer. Prácticamente usamos creo que casi 3 semanas para hacer este trabajo. No es un trabajo que se haga de la noche a la mañana, lleva su tiempo y, por ejemplo, en estos trabajos de pintura podemos usar diferentes pinceles y cada pincel se puede utilizar para una diferente manera. Bueno, eso es. Y yo los invito a que de verdad sigan diseño gráfico, es muy bonito. Yo sé que el horario puede ser un poquito extenso, pero de verdad vale la pena. Gracias. Gracias, chicos. Fíjense que tenemos en la llamada a Matthew. Matthew, ¿andas por ahí? ¿Lo podemos escuchar? Sí, ¿me puede escuchar? Sí, te escuchamos perfectamente, Matthew. A ver, Bueno, Matthew es un chico que está también en 11º grado. Disculpa, Matthew, pero está ahorita en casa. Entonces, gracias, Matthew. ¿Puedes iniciar? Bueno, pues primero que nada, vamos a saludarlos a las personas presentes. Me quiero presentar, mi nombre es Matthew Donis, en 11º grado también en diseño gráfico y
Lo que les puedo compartir de la experiencia es de que es algo muy gratificante a la hora de aprender nuevas cosas, debido a que no solo uno aprende de lo que podía hacer, de hecho muchos de los trabajos que yo hacía no me los planteaba al inicio, pero después con la ayuda de los profesores e incluso de algunos compañeros seguía adelante y sacaba trabajos de los cuales a día de hoy me siento orgulloso. Incluso para, no solo para trabajos de artes plásticas, sino que también para los trabajos en diseño, en diseño computarizado. Es algo que a uno sí le inspira cada vez de que trabajos para sacar mejores cosas. Creo que es algo que sí aporta esta carrera que probablemente en ciencias y letras no se puede hallar. Agradecemos a los chicos de Matthew de 11º. ¿Pueden regresar a su lugar, por favor? Vamos a darles la palabra a las chicas de 12º. Es una promoción solo de jovencitas. Entonces vamos a escuchar cuál ha sido su experiencia también en forma breve. Tenemos a la mitad de la clase en remoto, entonces vamos a ver, nos van a contar un poquito de qué es su experiencia en esta carrera y qué pueden contarles, ¿verdad? Pues mucho gusto, mi nombre es Sofía Franque y estoy pues en mi último año de colegio, ¿verdad? Pues para serles sincero, yo me metí a la carrera de diseño porque pues quería estar con las compañeras que estaban ahí, pero una vez ya me empezó como que a gustar eso, ¿verdad? Yo solía hacer presentaciones que para mí eran como, esto es lo más artístico que existe o algo así, pero una vez ya me metí a la carrera y empecé como que a aprender la teoría o algo así, ya como fue haciendo que quedaron más bonitas, ¿verdad? Ya tenían un pensamiento detrás de ellas y era diseñándolas y no solo que, pues ya era diseñándolas, ya no solo las decoraba. Pues yo les voy a hablar un poco de la clase de diseño y expresión gráfica. Básicamente esta clase es unir todo lo aprendido en las clases de fundamentos del diseño y cromatología y pues aplicarlas a situaciones reales, ¿verdad? Nuestro proyecto actual que estamos haciendo en esta clase es el diseño de una línea gráfica de una empresa completamente ficticia, ¿verdad? Entonces es diseñar el logotipo, pues algunos materiales que usan, toda la papelería y todo, desde cero, ¿verdad? Entonces, como Miss Gaby explicaba, hay que diseñar la tipografía, hay que diseñar el logo, hay que diseñar todo lo que pues conlleva esa línea gráfica, ¿verdad? Entonces, pues a pesar de que suena un poco cansado y tal vez algo como complicado, la verdad es que una vez uno ya está dentro de la carrera, ya es mucho más fácil y mucho más sencillo tal vez aplicar todos estos conocimientos a otras áreas de la vida, ¿verdad? Yo en la universidad pues no voy a seguir diseño gráfico, arquitectura, sino que voy a estar en ingeniería, pero sé que todo lo aprendido y aplicado durante estos 2 años de carrera, pues la verdad es que sí me ayudarán en cualquier y muchas maneras que no sea solo específicamente en diseño gráfico. Entonces la verdad es que les aliento a que se metan a la carrera porque pues es interesante aprender más de algo en la vida. Buenos días, mi nombre es Gabriela Beato y pues yo les quiero compartir un poco de qué es lo que más me gusta de esta carrera. Y pues es que la verdad es que siempre nos sorprende a todas, por más que estudiemos y estudiamos, siempre nos sorprende no solo lo que hacemos, porque empezamos a hacer las cosas creyendo que va a ser algo y termina siendo algo completamente distinto a lo que imaginábamos. Y en un aspecto bueno, siempre estamos tratando de mejorar. Tenemos maestras que siempre nos apoyan, tanto en la ejecución del proyecto como en entregas. Pues también yo les quiero contar un poco de lo que es Historia del Arte 2. En esta clase lo que vemos es Historia del Arte guatemalteco, lo cual nos ayuda mucho por lo que decían que siempre es un aprendizaje que se puede utilizar. En este caso sería para saber un poco de nuestra cultura como guatemaltecos, de cómo es que hemos evolucionado, cómo hemos progresado a la hora de utilizar distintos materiales, distintos métodos, distintas técnicas y pues también cómo podemos utilizarlo para mezclarlos con conceptos que vamos a ver en la clase de diseño y expresión gráfica. Siempre se puede complementar, ¿verdad? También esto nos ayuda a entender un poco más de distintos aspectos como de literatura, de un poco de historia del mundo en general,
para comprender un poco del contexto en el que vivimos y por qué es que llegamos al punto donde estamos. Muchas gracias. Gracias, chicas. En casa tenemos a Andrea Echeverría y a Emily Donis. Entonces vamos a escuchar primero a Emily y luego a Andrea. Buenos días, mi nombre es Emily Donis y estoy en 12º grado. Mi experiencia cursando la carrera de diseño gráfico ha sido muy agradable porque pienso que he recibido una buena formación con respecto a las bases del diseño gráfico y cómo no solo aplicarlo para proyectos estudiantiles, sino para mi día a día. Si bien algunos ven que estudiar esta carrera significa salir más tarde del colegio y recibir más tareas, pues déjenme decirles que no es así, porque en realidad uno sí se llega a organizar muy bien y no siente esa hora extra de estudio. De acuerdo a los proyectos que se realizan, todos llevan un largo proceso, desde que lo presenta la maestra hasta que uno entrega el producto final. Sin embargo, durante todo este desarrollo, las maestras te acompañan, te guían y apoyan en todo lo posible. Entonces, si por el momento no piensan seguir una carrera universitaria relacionada al diseño gráfico, les puedo decir que todo lo que se aprende en este bachiller, pues les abrirá una puerta de oportunidades para su futuro. Gracias. Gracias, Emily. Andrea, ¿nos estás escuchando? Sí, pues buenos días, mi nombre es Sandra Echeverría y pues igual estoy en 12º grado, en mi último año de colegio y estoy pues estudiando diseño gráfico. La verdad es que es una carrera pues muy bonita, muy interesante. Yo la escogí por el hecho de que dije pues en ciencias y letras no tengo como que ese plus, es como algo pues lo que todos tienen, entonces yo quería como que expandir un poco más mis conocimientos y aunque no fuera la carrera que fuera a seguir en la universidad, pues de cierto modo me iba a brindar pues cierto conocimiento que en ciencias y letras no iba a tener. Entonces, por eso fue que decidí pues seguir diseño gráfico y la verdad es que me ha encantado todo lo que he visto, ya que pues me ha ayudado a expandir mucho más mis conocimientos y diseños. Y me recuerdo muy bien que mi Regina pues desde un inicio nos dijo que no nos preocupáramos si no teníamos como mucha imaginación o así, porque en la clase íbamos a aprender a expandir nuestra creatividad y generar pues un diseño desde cero, porque a mí me preocupaba mucho de que no me consideraba muy buena en el sentido de tener mucha imaginación y crear una cosa desde cero. Sin embargo, ahorita que ya es como mi segundo año, he aprendido pues a hacer diferentes cosas desde mi imaginación y es algo que se va desarrollando durante todas las clases que uno lleva. Y pues la verdad yo les recomiendo que la sigan porque de cierto modo que no lo vayan a seguir en la universidad les va a ayudar porque va a ser un plus y van a tener un más conocimiento que los demás. Muchas gracias, Andrea. Bueno, entonces terminamos con la intervención de los chicos de 11º y 12º. Hay algo que considero que es importante. A veces cuando pasa por los grados de básicos, generalmente yo escucho el comentario de los chicos, me dices que yo no soy bueno en arte o no soy buena en arte. Muchas de las cosas que pasan en nuestra vida de educación o académica se pueden aprender. Y en el caso de las clases de diseño gráfico se aprenden. Tienen que ver con el arte, sí, porque necesitamos técnica, necesitamos un poco de utilización de instrumentos, de saber acerca de los colores, pero no es lo mismo que el arte, el diseño gráfico. Sí tiene un ingrediente especial, que es el conocimiento del arte, para poder utilizarlo de alguna manera dentro de los diseños, pero no es lo mismo. Entonces, si tuviéramos esto en la mente de que no somos buenos, primero, no es cierto. Y segundo, todo en esta vida se puede aprender, ¿verdad? Entonces, les agradezco a los chicos. Creo que tenemos a Jimena Galdames en línea. Jimena, ¿me escuchas? Hola, Miss, sí, aquí estoy. Hola, Jimenita. Bueno, escuchamos a Jimena, ella se graduó en el 2020, el primer año de la pandemia. Entonces vamos a escucharte, Jimena.
Hola, Miss, ¿cómo está? Pues muy bien. Estaba escuchando lo que estaban comentando mis compañeros de 12º y 11º. Y pues quiero que sepan que yo estoy estudiando ingeniería industrial. Estudié diseño gráfico en el bachillerato y pues me gradué muy contenta de la carrera porque aunque no sabía qué iba a estudiar exactamente, sabía que me iba a hacer alguna cosa, ¿verdad? Pues yo le quiero dar un par de ejemplos de las cosas que me ha ayudado bastante diseño gráfico en la universidad. Los trabajos, la creatividad, la forma de entregar las tareas es totalmente diferente de la mía, a la de mis compañeros, porque yo tengo una idea de algo de diseño, ¿verdad? Y yo digo, si quiero entregar algo, lo quiero entregar perfectamente, lo quiero entregar con diseño, con disciplina y con más que nada limpio, o sea, muy limpio y detallado. He trabajado varias veces en proyectos de diseño en la U, porque la mayoría de proyectos en la U finales son como una presentación, un documento armado, un producto. Yo estoy estudiando ingeniería industrial, así que veo muchas partes de procesos y el llevar procesos es creatividad, porque tenés que mejorarlos de alguna forma diferente a las que las personas pueden imaginarse, ¿verdad? Tengo clases de marketing, de manufactura y tengo AutoCAD, que es puro diseño y lleva mucha creatividad. Y yo decía, bueno, no voy a estudiar arquitectura, pero tengo una base de Photoshop e Illustrator y puedo usarla en la universidad. Y sí me ha ayudado bastante. He usado Photoshop e Illustrator en la universidad para trabajos. Hice mis suetas de promoción, gané el suéter de promoción y pues ahí lo tengo. Y aunque no siempre lo van a usar porque hay clases que son teóricas, siempre en los trabajos se nota la diferencia de un diseñador gráfico o alguien que está estudiando diseño gráfico en el bachillerato, a alguien que la verdad es que solo hace los trabajos por hacerlos. Entonces yo sí creo que el diseño gráfico me ayudó mucho a mejorar mis habilidades, no solo creativas, pero de disciplina, porque aprendí que por el tiempo extra que teníamos en la clase, salíamos a las 4, y los trabajos extra y todo, aprendí que tenían que entregarse las cosas con tiempo. Y en el caso de que no puedas entregarlo, siempre hay una posibilidad de preguntar, intentar volver a entregarlo con más puntos y así. Y creo que eso también es parte de estudiar diseño gráfico en bachillerato, es la responsabilidad. Te ayuda bastante a ser una persona responsable. No es algo que tú decís, bueno, tengo que hacerlo por el colegio, no, es algo que se supone que a ti te debe gustar o interesar en lo mínimo, ¿verdad? Y creo que el estudiar diseño gráfico en bachillerato me ayudó bastante con mi responsabilidad, porque es algo que yo quería hacer. Entonces en la universidad es lo mismo. Tú escogiste tu carrera, tú decidiste escoger tu carrera, entonces tienes que ser responsable. Pero sí, la verdad es que el diseño gráfico me ayudó bastante, me encantó, me encanta estudiar el arte todavía y todavía recibo cursos de arte. Pero aunque no estén estudiando ingeniería o diseño o cualquier carrera, siempre tienen ese plus de que sus trabajos y todo lo que entreguen van a ser como así bien bonitos. Me han dicho varias veces de que todos los trabajos que yo entrego se miran bonitos, aunque no son los mejores, pero se miran bonitos. Entonces, eso, no sé qué más podría agregar, pero sí, decídanse por diseño gráfico si les gusta la verdad mejorar sus habilidades, no solo creativas, pero también motoras y todo. Entonces, muchas gracias, Miss. A ti, Jimena, gracias, porque sabemos que pues quienes no están aquí en el colegio, igual que Estela, pues se toman el tiempo de venir a compartir con los alumnos cuáles han sido sus experiencias. Entonces, no sé si tienen alguna pregunta, alguna inquietud, o en casa, quienes están en la llamada. Preguntan, buenos días, el bachillerato en Ciencias y Letras con orientación en diseño gráfico es un bachillerato normal y completo en Ciencias y Letras más el diseño. Es correcto, es un bachillerato completo y con el plus de diseño gráfico, con una orientación en diseño gráfico. Además que salen de high school, ¿verdad, Margie? O sea, tienen muchas cosas que aporta esta carrera. ¿Otras preguntas? O de viva voz, no sé si alguien quiere preguntar algo, los chicos que están aquí.
¿O las mamás que están aquí? ¿O los papás que están en casa? Bueno, entonces agradecemos que nos hayan acompañado. Dejamos esta inquietud en los chicos de 10º grado. Pues medítenlo, piénsenlo. Me encantó mucho lo que dijeron todos porque realmente creo que nosotros estando en las aulas con ellos podemos verificar y comprobar lo que han dicho ellos, que están porque quieren aprender algo más, porque lo consideran importante. A mí un alumno en el inicio de este año me dijo, Miss, yo había pensado que sí, después pensé que no y luego dije, si puedo aprender algo más, ¿por qué no? ¿Verdad, Juan Ignacio? Entonces creo que es una buena forma de pensar porque es bueno aprender. Así que gracias chicos, dejamos la inquietud y esperemos que los demás se hayan estado conectados en su casa. Margie, terminamos. Muchas gracias, pues solo quiero dar a todos las gracias, decirles a los chicos de 10º que cordialmente invitados. Si tienen dudas, por favor acérquense a mi Regina, acérquense a Miss Gaby, ellas son las especialistas en el área y ellas son quienes les van a impartir todas las clases de diseño. Como bien lo dijeron los chicos que estudian diseño gráfico, aparentemente salimos más tarde, más trabajo, pero a la hora de estar realizando los trabajos y de organizarse bien, esta carga no se siente como tal. En vez de sentirse como una carga, se siente como, qué bueno que yo puedo tener la oportunidad de salir con una titulación doble, porque es un bachillerato en ciencias y letras completo y luego el agregado de diseño gráfico. Y si sacas el high school, entonces tienes triple titulación. Así que agradecemos mucho, les deseamos feliz día y que Dios los bendiga a todos. Muchas gracias.